Imbag nga bigat tayo aming kakabsat, iti dayto nga Domingo nga panang celebrar tayo iti solemnidad ti Corpus Christi. Intay mandanggayan dagiti kakabsat tayo nga agyaman ni Selina Frederica Knight para iti successful nga panagraduate na. Misa pagyaman ni Mr. and Mrs. Marlon Cuepo, ni Marcelino Cuepo iti panagkasangay na itangal daw. Mr. and Mrs. Kelvin Kilala, Mr. and Mrs. Mario Agbulos, Jomar Agbulos, Cario, Karen, Leonardo. Kastapay nga pagyaman ni Mr. and Mrs. Aurelia Aquino and family, ni Mr. and Mrs. Darwin Tamayo, ni Honey Jane Valera, ni Mr. and Mrs. Kenneth Dangli and family, ni Mr. and Mrs. Edwin Tamay, pagyaman ni Edeline, kasamit ngente ikarkararagan, nagiti kararwada Aurora, ni Prince Marvin, Angelita, Justin, Mark Anthony, from Bawang La Union, may kararagan ti kararwa ni Ermita Rios, Joyce Ann, keni Angelito Niño. Kastapay, ngay kararagan tayo ti kararwa ni Egina Candida Isidro Robert Benjamin Cipriano, ken amin ngagbulos family, ken Echalar family. Ti kararwa ni Generoso, ni Flora, ni Medardo, ni Angelita, ken ni Hemaro, kasama ti kararwa ni Cristeta Gansa and Ringor, ti kararwa ni Julius Juan Alejandria, Alden Delia Alejandro Avelina, ken amin nga minatay iti Tamayo ken Valera family, ni Bonifacio Rotor, ken ni Pasita de la Cruz. Kastapay ti kararwan ng Angelita, Carmen Godofredo, ken Rodrigo Licodine. Tumakder tayo aming kakabsat.
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ita Domingo rambakan tayo ti Corpus Christi. Ti solemnidad, ti nasantuan abagi kendara ni Apo tayo Heso Kristo. Kalpasan ti uli na sa dilangit, di na tayo binaybayan. At dalat ta kenkwana, at dalat ta isuna, iti kada tayo, babaan ti Eukaristya. Rinaen tayo, pagyamanan tayo, ti kaadda na iti sibay tayo. Tapno nga rod maikarita ay makiranod iti deti na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangi mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo agkonpesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga sika, Apo mga sika, bakawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, katalawen nakangkati, nakalmesan na kempus mi. Kristo mga sika, Kristo mga sika, Pagawain baskas lumi, binugatur kurang kami, kinalawin kempus pusuli, Apo mga sika, Apo mga pagawain baskas lumi, binugatur kurang kami, kinalawin kami, nakalasan na nakalmesan na kempus pusuli. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket ito'y nakakapyan, kadang iti latnawan na imbag ti banag nagkenda, imunan nagdata, itanog nata pagrugpa bandata daydayawen naka agyaman kamken ka dapo iti naindakla padayag mo Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan hari, Diyos
et sika pumia Jesu Kristo bukbukto nganak ti Diyos nga Apo Cordero ti Diyos ken anak ni Ama Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Sika amangit ka, kadagiti basbasol ti lobo, kasyan na kami sika amang ikat kadagiti basbasul ti lobo awatem kataigo ararami sika asito tuga iti makanawang ti Ama kasyan na kami Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Yang tangay siksika, o Apo, Jesu Kristo, tinasantuan. Siksika, ti Apo, siksika, iti kangatwa. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumaraarag tayo. O Diyos, babaan da iti nakakaskas na awa sakramento, imbatim kada kami iti pakalaglagipan mi iti panagtutuok mo. Dawatin mi kan ka, tamapudnuan mi kumaadaydayawen, dagiti nasanton a misteryo, iti bagikan daram. Tapno, malakam mi, adi agresat, dagiti bunga, ti panangisalakan mo. Sika, Diyos, sa magipagbiag ken magipagari iti Ama, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ti Exodo. Napanimbaga ni Moises kada tao ti amin nabilin kinalagaden nga inted ti Apo. Sangsang kamaysada amin as imungbat. Aramiden mi ti amin nga imbaga ti Apo. Insurat ni Moises dagiti amin abilin ti Apo. Iti agsapa iti sumunungal daw nang bangon iti altar iti arisadsad ti bantay ken nang ipatakder iti 12 a baton lagip. Maysa ti tunggal tribo ti Israel. Kalpasan na nang ibaon iti sumagmamanong agtutubo a lalaki nga Israelita ket nagpuurda kadagiti daton iti Apo ken nang idatagda kadagiti turo a baka akas daton a pakikapya. Inala ni Moises ti kagudwa ti dara dagiti animal ket inkabil na kadagiti palanggana. Insuyat na iti altar ti nabati. Insarununa nga inala ti libro ti tulag nakailanadan dagiti bilin ti Apo sana binasa iti napigsa kadagiti tattao. Agtulnog kami ti Apo ket tungpalen mi amin nga imbilin na kinunada. Innala ni Moises ti darang adda kadagiti palanggana ket inwarsina kadagiti tattao.
Daytoy ti dara amang patalged, iti panakitulag ti Apo kadatayo, idinted na amin dagitoy abilin, kinunana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ni Diyos. Mangidatagak to'y ti daton nga inumen apagyaman ko kenkwana ta insalakanak. Mangidatagak ko pagyaman niyo. Aniya ti mabalin ko nga isubad iti Apo, kaday ti amin nga imbag nga impaay na kanya. Mangidatagak to kenkwana iti daton nga inumen, apagyaman ko kenkwana ta insalakanak. Mangidatagak ko kenkwana ti daton nga inumen, salamat. Maladingitan ti Apo, numatay ti maysa kadagiti pinili na. Adipen nak o Apo, agserbi aken ka, kas ti panagserbi day dinanang ko. Inted mo kanyak ti waya-waya. Mangidatagak ko kenkwana ti daton nga inumen, salamat. Iruknoy kunto ken ka ti daton apagyaman, ket idatag kunto ken ka ti kararag ko. Ti matang dagiti amin at tattaong, tungpalek to ti inkarik ken ka. Mangidatagak ko kenkwana ti daton nga inumen, salamat. Ti maibasa na adaw iti surat dagiti Hebreo. Imayan ni Kristo akas kangatuan apadi dagiti naimbag a bambanag nga addan. Dakdakkel kinasaysaya at ti tabernakulo apagserserbian na. Ta saan nga inaramid ti tao kayat naasawen. Saan napaset daytoy na parsualubong. Idi simrek ni Kristo iti tabernakulo ket imuneg na minsan laeng saanen ana ulit-ulit. Kasantuan adiso, saan ati dara dagiti kalding ken urbon abaka ti intugot na nga idaton, no diket ti mismo adara na. Iti kasta na itrabaho na tegnanayon a panakaisalakan tayo, kas mayan nurot iti seremonya ti pannakadalus, maugasan dagiti tattao, ama kuna saan anadalus, babaen ti panakaiwaris da, ti dara, dagiti kalding, ken baka, ken dagiti dapo, tinapuuran nga urbon, ti baka. Yan tangay, tapudno daytoy, ad-adapay ti panakabalin ti dara ni Kristo, tababaen ti agnanayon nga espiritu, impaayna iti Diyos ti bagina akas daton nga awan pakapilawan na. Ti dara na ti mangugas kadagiti konsensya tayo, kadagiti awan serserbina nga aramid, tapno makapagserbi tayo iti silibiyag a Diyos. Gapu iti daytoy, ni Kristo ti mangibabait iti baro atulag, tapno tawiden dagiti inayaban ti Diyos, dagiti agnanayon a bendisyon, nga inkari ti Diyos. Maramid daytoy agsipod, tay iti ipapatay na. Waya-wayaan na dagiti tattao, kadagiti panagsalungasing da, idadada iti babaen, ti imuna atulag, ti sao ti Apo. Agyaman tayo ni Diyos. Ti Apo adda ko mga kadakayo.
Di pa nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Iti umuna nga aldaw ti piyesta ti tinapay nga awan lebadora na. Iti aldaw ama idaton dagiti orbon ti karnero ti Paskwa. Nagsaludsod ken Jesus dagiti adalan na. Sa dino ti kayat mo apangisaganaan mi ti pangrabiim iti Paskwa. Imbaon ni Jesus ti dua kadagiti adalan na. In kayo ijay syudad. Ket masabat yun to ti maysa a tao a nakaawit iti sanga karamba adanom kinunana. Surutin nyo iti balay, aserkan na, ket kunain yun to iti akim balay. Kuna ti maestro sa dino ti kwarto, apanganak to iti Paskwa, agraman dagiti adalak. Ipakita nanto kada kayo ti maysa a nalawa a kwarto nga akin nga to. Naisagana, ket addaan kadagiti masapsapol. Sadya iti pangisaganaan nyo ti pangrabii tayo. Napandagiti adalan na, simrek da iti syudad. Nasarakan da amin akas imbaga ni Jesus, ket insagana da ti pangrabii a pangrambak iti Paskwa. Idi mang manganda, nangalan ni Jesus iti tinapay, ket kalpasan ti panagyaman na iti Dios, pinispisi na sana inted kadagiti adalan na. Alain nyo kinunana, daytoy ti bagi. Kalpasan na nangala iti kupa, nagyaman iti Dios, sana inyawat kadakwada, ket imminom da amin. Kinunana kadakwada, daytoy ti darak, ama matalged ti tulag ti Dios. Ti darak ama iparukpok nga agpaay iti adu a tao. Kinapudno na kunak kada kayo, diak to uminumen, ti tubbog ti ubas, agingga iti dayta nga aldaw, nga uminumak ti baro nga arak ti ubas, iti pagarian ti Dios. Kalpasan ti panangkantada ti maysa a himno, rimwarda anapan ijay bantay olibo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Dito ebanghelyo tayo. Iso dito maudi a pangrabii ramrambakan tayo iti Last Supper no daytay Huwebes Santo. The very first mass and and one in the same mass. Dayari nambakan tayo idi maudi mirambakan ni Apo Jesus di maudi a pangrabiina, one in the same isumat ti rambakan tayo tata. Kaday to'y ti piyesta tayo, ay solemnidad tayo, Corpus Christi, bagi kandara ni Kristo. Imagine nyon, bagi kandara ni Kristo. May dagitay kakabsat nga papastor, ijay, Northeast, Cagayan, dagitay kendad duma akamang ti United Methodist Church, bimisita da di Kalman. Pagtutungtungan mi about the liturgy, taiso da ag komunyon damet. Ag sumurot damet ti ag sublida kadagiti liturgical dress tayo. Liturgical vestment ag sublida. Kadijay ipagpaganit gat dalat tayo na santo na komunyon. Ngam siyempre sa bali lat taakan niya tayo. Taapay da tayo iklaim tayo abagi kandara ni Kristo isogar nga nagkomunyon tayo. Ti kuna ni Apo Padi wano ako light bagini Kristo. Kasano ti pa nagbalin na bagi ni Kristo? Umuna, di maudi nga pangrabii ni Apo Jesus ken dagiti adalan na. Daytoy inaramid da idi Last Supper, regular a piyesta dayjay. Anya dayjay piyesta ti bagi ay tinapay nga awan lebadora na. Regular kanya da handa nga lalaukan. Kas di mo kanya tayo dayjay hostya tayo nga agbalin a bagi ni Kristo. Ti agaramid dagitay napalubusan lang ti simbaan han nga basta-basta agaramid. No, nagaramid kata inikam ti asin, wano asukar, wano anyaman nga inlaok mo diyay, tapno umimas, invalid di misa tayon. Kasta mo di arak. Hanga mabaling nga ti arak nga usarin tayo kay siyak kuma. Agaramid akon, kas labugnay wine, grape wine, kunak siyak ti mga ramid. Usarit ti misa, invalid lata. Masapol nga di dyan
Haan pa niya pinalubusan ti simbaan, I mean. Di dagitay napalubusan ti simbaan nga agaramid. Iso dalaeng ti agaramid. At dangarod ito'y Mountain Province, idik inlaban da. Apay hanga mabalin ti tapoy. Ta agar aramid kami met. Da tayo kumamot na kanya, bugnay wine. Longboy wine. Anya pa dagitay wine tayo nga natural. Awan tayo nga lalaukan. Basi kuma. Ay di pa ka nagadot shot ko no basi. Di pa itirak ta sa nga tabon Nagadot basid tagaborhan. Nga maha nga mabalin. Kas jemet. Ti piyasta nga ramrambakan ni Apo Isos. Piyasta ti tinapay nga awan libadura na. Anya ti kanan da tinapay, pure tinapay nga awan libadura na. Karne ti kay karnero. Arak. Ti ubas. Ubas nga ron. Kada kanya da awam basi da. Addan to bitter herb. Pangikat da sa limuyaw na pait nga mula. Da tayo angat ako papait. Ta idi inde mo may ijay seminaryo di mangang kami ti kasjek talaga ang tinapay awan libadura na nagtangken nga awan ati raman na. Gati arak mi grape wine nya mo nang alami din ijay may pagmisa na ituno karne ti kay karnero santo bitter herb awam met ti bitter herb papait no awan ako parya. Tay sugar tinapait, pangikat sa limuyaw. Kano awan ti sa pangikat mo sa limuyaw mo, napait mo tarupa, takaabi mo, kita umlatan, makaikat data ti sa limuyaw. Nagpait tarupa na. Kasi tiyasta da nga regular sa, danto agkankanta iti himno, agkararagda, kankanta unda ti himno. Ngam anya nang balbaliw, da first mass. Apay nga nagbaliw, nga nagbalin amisa. At dagamin ibaga ni Apo Jesus. Nga iso na mismo nang ibaga, awan ije liturgy da. Anya ti kunana. Idi inanted na jati tinapay kunana nya. Alaen nyo. Daytoy ti bagik. Dayjay ti nang baliw ti amin tap na nagbalin amisa. Awan ije liturgy dayjay kankanta iso da kararag. Ngem dayjay imbaga ni Apo Jesus, alaen nyo daytoy. Alaen nyo daytoy ti bagik. Aramidian nyo dahito apangilaglagip yung kanya. Kalpasan nga iminumda. Kalpasan na iminumda. Hindi uminuman ti kupa kunana, dahito ti darak. Ang kunana ito ni. Dahito ti darak, mamatalgad ti tulag ti Diyos. Anya ti tulag ti Diyos? Wala. Oh! Anya ti tulag ti Diyos? Ang Diyos ko maialis ako, nawampay amo dagiti parokyanos ko. Anya la dato yan, Apo, pakawanan. Pagkabawom ko malat nga rod idan. Anya titulag, daan nga tulag. Daan ken barukan at tulag. Anya titulag, covenant. I will be your God and you will be my... Allah. Apayan nyo mga kodegya tulag ti Diyos, no makakita kayo ti bulalayaw. Iyon o bulalayaw? In English, rainbow. Idi nga rod nalpas ti layusan, di mat? Inya ti imbaga ni Apo Diyos kadagiti tattao na kini Noe. Covenant. Isugarod nga, Ark of the Covenant, bulalayaw di dyan. Anya ti bagbaga na, siyak ti Diyos yoket da kayo dagiti. Naging susungbat kayo matatakal pasan di makadomingo nalipatan yun tumanan. Dayjay ti kunana, daytoy ti darak. Kunana, daytoy ti darak. Ama matalgad ti tulag ti Diyos. Di ka samo dumdum nga. Agin tutungod kayo nga maagdongdong sa akin. Nakatuumam kayo sa amad. Ti darak ama iparukpok nga agpaay. Kadagiti amin at tao tapno mapakawan dagiti children. Mapakawan dagiti basbasol. Dayjay idikwan idayjayon ti immo na amisa. Ngam hantay nga ibaga nga immo na amisa. Maikadwa amisa, hamo pag sinaan di umuna maikadwa amisa. One in the same mass. Iti entero alubong may sa timisa daytoy. One in the same sabasabali la oras na. Ngam iso nga misa hamo mabalin nga dubyan. E daytoy na santo na misa, haan nga just remembrance, haan laeng apakalaglagipan.
Haama nga reenactment. Amo iti reenactment, react, doblem. Kala ko dagiti investigador, di kriminal. Kas ano nga naaramid na dayjay crime. Kasano ko pinatay na ni katugangan na. Anyat kasta na, simrek iya tawa. Inlukat na agayam sa to sumrek. Tadinto ko maitugtog, haan? Di bumanlasiw na ibaltuog. Adapungtot na. Reenactment dayjay. Haamon nga, hangkan makapan iji original, nga pamapatay, tuladem laeng nga haang nga kasjay timisa. Haan a reenactment. Dayjay last supper ni Apo Jesus, iso daytoy. Adda tay ijay, iso daytoy. Adda iso na ditoy. Iso daytoy tinasantuan a misa. Iso garod nga, agbalin abagi iso ti kunana, tapno mapakawan dagiti basbasol. Umuna mapakawan dagiti basbasol. Apay no makimismisa kayo, awan dati rinayo nga agawid nga kasla na waya-wayaan. Oh! Haang ka nga dati kala nakaginawan no nakimisa ka. Isugarod nga, no sakbay tayo mangrugi ti misa, anya ti kuna tayo, at the act of contrition pa nagbabawi. Anya ti kuna na, agkonpisarak, iti Diyos, kasano nga min katungtong ang awan nyo maulata, nag-confess, di kayo mo sumurot. Isungarod nga punasin na ti basol, isungarod nga naagawid ka, napakawan ti basol mo. Immortal sin ka nga mabalin, masapol nga i-confessar mo. Isungarod nga, intay makimisa, apaya, intay agpakawan. Basic dayja, umuna dayja, napakawan ti basol. Isungor dayja kunana isu daytoy ti darak mapakawan ti basol. Tatta ti saludsuden tayo kasano ti panagbalin na abagi ken dara ni Kristo. Anya nagdumaan na kadagiti sabali a komunyon. Idi hampay nga bishop ni Apo William, Bishop William, kadwak pay ta Santa Lucia idi nagpa first communion kami, gasot-gasot nga ubing nagdakkel simbaan dita. Adda nang kuyog nga tatang, iya ubing. Nagkomunyon di ubing. Nagkomunyon di tata, ay imawat di tatang, ngamhan na kinnan. Napan ijay likod, ijay ang titing nga, the middle tipios ti ayanda. Nasiputan niya po William. Apan na sinurot, indiso na ijay tugaw. Natagayam, ti katoliko, dinanang di ubing. Tihan nga katoliko, di jay tatang. Innala niya po William. Dinalpas ti komunyon, nagsao ni Apo William, kunana, dispensarin nyo kakabsat. Ngam kada kami ang katoliko, daytoy ti alimpatok, ti pamati. The summit of our Christian faith is the Holy Mass, the Eucharist. Daytoy kanyami, kunana, isugarod nga itrain tayo dagiti ubing, makiranod dan iti bagini Kristo. Isungarod nga real presence, at dagarod iso na di tabernacle, iso nga adda silaw na. Nag-dispensarin nyo kuna, nangam kada kami kuna na, daytoy ti bagini Kristo kanyami. Iso ti mangpaspasan to. Iso ti babaan ti konsagrasyon, simman to daytoy, nagbalin a bagini Kristo. Iso garod nga ihaleng-aleng, dagiti dadduma, na minsan, kada tunggal mangkasarak, wano, mamunpunak dito nga simbaan gaputa do ti sabali kakabsat tayo ti sabali a pamati sangka iya nanusko anya ti kunak inton kasakbayan ti komunyon anya ti kunak kakabsat adda tayon ti rito ti nasantuan a komunyon maipalagip ati umawat ti nasantuan a komunyon dagiti laeng kuma Romano Katoliko nya ken nakasagana, uray Romano Katoliko, nohan nga nakasagana hango mauawat. Kas pangarigan, nagminatay. Dagitay mo pastoral leader, ingkay agkomunyonan, madingarod, taapaya, agdungdong sa tibartek na sa mo pagkomunyon, naawatan na. Haan adda respeto na. Isugarod nga madisrespect no, kasi nga, paawatan nga hanamot nga, mauawatan. Adda may isang parent dito hindi kasang put-put to agmisa kami ti Olga, Our Lady of Guadalupe Academy. Kay 70% ti estudyante taga saan nga Katoliko. Kakunak inya non skolat ta, haan nga agkomunyon dagiti nga Katoliko.
At damay sa nga parents nga nagkuna apaya father nga si kalaang ti padi nga mangipapilit data hanyo nga sa bali nga ordi pan nakaawat yo sa balikan nyami. Isugarod nga at dapay formation di ag first communion. Di madri nga ng kwa kanyak ng pa first communion kanya may grade 4 kam idi 1984. Jay San Jose. Kunana no kalpasan tinasay misa ta nagtopra kayo umay ko ipadilpat day ta topra yo kunana di madre ta apaya sa bali agamin tinasanton a komunyon kenti anyaman amakan iso nga no naawat yun ni Apo Jesus agabayan yun nga agron haanin nga masapon nga agsanap-sap ka pa haanin nga masapon nga isugarod nga at the Eucharistic fast. Fasting. Anya da fasting, da kami nga papadi. The first mass me, dapat hang kami mangan before, di umuna misa. For, no nag-agkapsot ka, dapat 1 hour before, umawat ka tinasantuan abagi ni Kristo. To give respect, kintap naman nanam mo. Isugarod nga, iti unag tisimbaan ka, haan nga pagpipiknikan, tipiknikan tayo ni Apo Jesus. Isugar nga umay ka makimisa nga ngat-ngatingat anya ka. Samon to ipagkatasirok ta tugaw day ka. Bubblegum mo. Isugar nga dagiti ubing ka handa nga mangan apaya to give respect day ta nabiyag at tinapay. Na espirituan at araon. Isugar nga han nga aleng-aleng. Haan nga pagayayaman. Tabagi ni Kristo. Apaya nga min daytoy. Kas ano pa nagbalin na umuna. Babaan ti konsagrasyon ni Apo Padi masapon nga adda condition na dayang agbalin abagi ni Kristo. Di Padi na ordenan. Oray nga tano alaan ni Hasen dayta libro tinapay kin arak ilibas na tabadok. Surutan na mo di formula dayay misal tayo agbasa mo ijayan ore ag sermon nga tanga agmalmalo sana konsagraran haan nga pulos nga agbalin abagi kendara ni Kristo apaya haan nga naordenan first ti padi naordenan inordenan ti obispo hang inordenan ti padi na apadi tada may sa pamati nga tinang orden di dagi papadi na ke padi mo lang question dayayan na ikatan dayay continuity apostolicity ay maiko kwata yon nga haan nga invalidan maikadwa dayay bread and wine pure nga arena pure a wine maikalo surutin na no anya ti intention ti simbaan ure aramidak datoy no awan ti intention ti simbaan ang invalid dayay misa. Once ka konsagraran iso dayayan transubstantiation. Di substance na dati ko substance ti Mike. Haan din nga natural nga Mike. Agbaliw. Kala ko madiya tinapay. Haan din nga natural, haan nga ordinaryon at tinapay. Agbaliw dayay tinapay na agbalin abagi ni Kristo. Although hantay nga makita tinigad ay, but spiritually, in according to our faith, hanlang according to our faith, isong ordi pamati tayo, agbaliw di substance na, isugarod nga ado ti Eucharistic miracle. Nakabuyboya kayo ti Eucharistic miracle. Na kwayon di jay ni Carlos, anya di jay ubing nga nangi-share ti Eucharistic miracle ka, agsanto pa yun. Apa yang ada Eucharistic miracle, di jay laangan ti pagpampanunutan nyo. Apa yang ada agbalin nga di jay hostya, di Blessed Sacrament, agbalin bagi ni Kristo. Apa yung agdara na yati pagbalinan na konsagraran. Katatan, anya ti epekto na kada tayo. Paspasantun na tayo nga rod. Kunana di jay final prayer tayo. Uray at datay pailaeng dito'y daga na iranod tayon iti na Diyosan abiyag na. Iso day jay, iso garod nga kunana, I am the bread from siyak ti tinapay ang naggapo sa day. Langit. Sino makaibaga dito yung lubong tikas diyan nga tinapay ang naggapo sa dilangit? Ore man ka dorong suwod no anya dagita ruyos dagita tinapay yo. Hanya naggapo sa dilangit.
Tsak ti tinapay ang naggapos sa dilangit. Isungarod nga dadtuyan. Dahita ti pintas na, isungarod nga paspasanton na tayo. Isungarod nga, iso ti mangbalbaliw, punasin na ti basbasol tayo. Ketika karit na kanya tayo, sumansanto ka nga ta. Lada di panunutan niyo. Manukaban nga blessed sacrament na awat mon, at pagbalbaliwam. Oh. Adda may sa pastor na tayo, anya ti kunana. No, pag kinain mo na yan, hostya na yan, nasabi ng mga Katoliko na katawan ni Kristo, pag kinain mo na yan, kunana, GPTV pag tinain mo, wala na. Kunana. Kunamat, apa yang ada kay nga high blood? Ngano mga kay tita baga kumaro ta high blood yo? Ngumato. Ngapay nga da kay nga padpadak nga no adda gout na kuno makakaangka ka agpilay ka. Sa bagay sa balikan niya yo. Amok nga no makakaangka yo sa laaglawag taro pa yo. Nang ronan adda piyestaan, adda punsyonan. Sa laaglawag. Apay nga ngamin adda nga epekto na kanya tayo. Kala ko madiya antibiotic. Apay nga tumar ka ti antibiotic. Inutan na ka nga agasan haan. Ngam nasulpon ka, agan antibiotic ka, uminom ka lata, nagsulit ko na, nga nga rotibunga na, dadaulan na ka. Kasi maajibagin ni Kristo, apay nga agip epekto, ngamin no daduma natangkan ti ulo tayo, kenkurang di pamati tayo. Ngamin ano nga agkumunyon kan? Binalbaliwan na ka? Adda pa nagsingkot tabiyag mo? Awan samet. Ayan na ti epekto na nga rotimang paspasan to kanya tayo, no daduma ka maliwliwayan. Nadaduma ka awan ore no kinonsagraran na awan epekto na kanya tayo. Ang laglagi pantay manan. 4 modes of the Eucharist o pat. Awagas ti kaadda ni Apo Jesus. Kada tayo, Christ is present in Vatican I. Before Vatican II, anya ti kunadalaan ti kaadda ni Kristo. Ejay laang altar, bread and wine, can liturgy of the word. Di maibasa. Adda jelaeng ni Kristo kunada. Hanggang edi Vatican to anya ti kunana 4 modes of the Eucharist anya. Christ is present on the altar, bread and wine, liturgy of the word. Maibasa. Christ is present. Christ is present in the priest. And Christ is present in you, my dear people. Adda ni Kristo kanyayo. Haan laang nga iya tinapay kin ara. Ngamin bagina kay nga Rodney. Nagaturog kayo? Lari ingon yun to na kita kaaro ba yun? Alam ko man niya po, yusan na kita agdungdung sa. Handa ko maagriingan. Isungar nga 4 modes of the Eucharist ko na Christ is present in the Eucharist, di ba bread and wine? Christ is present in the word, liturgy of the word. Isungar nga mabaling nga timisam laang kapispisi, putputad. Dagiti taga San Juan, laon yun, timisa da 1.5. Tayo may madama ti ko tayo dumanon da. Christ is present in the priest. Christ is present in you. Assembly, tatao. At dangarod kanya tayo amin. Naggagather tayo. Sugar nga nag-uurnong tayo para iti daytoy. Tatan, dayto Eucharistia, isugar timang paspasan to kanya tayo. Iso timang balbaliw kanya tayo. Ulit-ulitan tayo. Mamin, ano ka nga agkomunyonan? Apa yung awan epekto na? Kasi no, dim nga awatin nga na impapuswan, ay bagsak lata, awan ti epekto na kanyam. Katimisa, buo nga misa, from entrance to final blessing. Isungarod nga maditi agar arudok nga maladaw. Taapaya from blessing to blessing. Naganti ang maging gana di jay. Misa amin, buo nga misa dayta, agraman pa nagkanta. Daytay te aldaw. Kanang kangagkan kanta nyo, babram nga ita. Misa, from blessing to blessing nga rod. Makipartisipar, dumngag agsungbat.
Agraman pa nagdaton. Naganas matakan tayo. Idaton mi. Di ka maagdaton, diyan ka makiparpartisipar. Nagitay mo daddo matiteknik da, tapnon da nga agdaton, isuda para kolekta. Kaslala konduktor tapnon nga agpletehan. Ay, para kolekta naman, nagdaton kayo. Excuse hak. Nya mo datan. Iso nga rod nga misa to misa, amin full and active participation. Hanggarod nga mabalin nga pugdan, hanggarod nga mabalin nga pagay-ayaman. Tabuo nga rod amisa dayta. Tabagi na ka ni Kristo, kanayon na ka. Finally, anya da ito'y kamaudyanan na, no, bagi na ka ni Kristo, ni Eucharistia, nakaramang ka, bagi na ka ni Kristo, because of the Eucharist, we are one family, one body of Christ, may sa bagi ni Kristo. Kuno bagi na ka ni Kristo, anya mo ti mission mo. No, parte na ka ti bagi ni Kristo, anya mo ti role mo, ita nga bagi. Si kakaditi ima, nga agserserbi, si kakaditi may sa panunot nga tumultulong nga agpanunot, si kakaditi mata nga mangkita ti pagsayatan ti tao, wano, iti bagi ni Kristo ka may saka lang nga anglit. Imbes nga mapapintas mo simbahan kasi kagagati, wano bagi na ka ni Kristo ka may saka lang busali wano liptag sika mang paralyzed ti bagi ni Kristo ta apaya madingarod ta kababalin mo hangag balbaliw ta nagtangsit ka na ka mo balbaliwan ngamin ni Kristo di mo ipalubos nga awam mo ti transformative effect na ni Kristo kanyam anya ka mo no bagi na ka ni Kristo kala siya kuma ang parti pa bagik mo adatoy kokok ngam natay awan ri nanan han nga makatultulungan. Kano natay ka nga talaga, awan di pamatim, anya may tultulong mo, itibagi ni Kristo. Tumultulong ka kadi nga agserserbi, tumultulong ka kadi nga mangiwaragawag, tibagi ni Kristo, wano, dadail ka. Anya nga ron, lagi pun tayo, di kuna ni Mother Teresa, the late Mother Teresa of Calcutta, anya ti kuna na, the effect of prayer is deep faith na unag apamati. Tinaunag apamati, tibunga na, the fruit of, diyan na unag na pamati, love. Kayam ti agayat. The fruit of love is true service. The fruit of true service is peace. Peace of mind, peace inside. Kano awang kapay kadagijay, hanyala serbi mo ta komunyon mo. Tunggal ibagang bagi ni Kristo. Amen. Kanayon mo nga awatan sa manukabanan, kaapaya nga si haang kamot tumulong iti bagi ni Kristo. Awan man mari na dagiti daddo mga anak na ka, kabsat na ka, bagi na ka ni Kristo. Iti panagbiag mo, tamo bagim ti serserbiam, tamo bagim ti ipaspasin dayaw mo, tamo bagim ti maiday dayaw, ayan na nga itabagi ni Kristo, no daddo mapukpukaw. Nagsayang nga panangawat, nagsayang nga pamati. Naawam man lati tao nga makari na ti ayat mo, nga si kakabagi na ka ni Kristo. Ang tatano piyastana, therefore piyastam met. No napudno ti pamatim ken Kristo, piyastam datoy. Corpus Christi, bagi na ka nga rod. Dadtan ti bagi na. Pagyamanan tayo ta apaya, won imuli sa dilangit kalpasan nga nagbiag ngam di na tay pulos pinanawan. Uray no imuli isunan adala ta access tayo tinailangitan ataraon gaputi misa. Uray no imuli isunan maawat tay latta tinailangitan ataraon tadadta nga rod tinasantuan nga misa. Tikaro na ayan na di pa nagbalbaliw, ayan na di pa nagserbi, ayan na di epekto na kanyam. Ayan na di jay ri na kanyam nga mauawatan na nga bagi na ka. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita. Ken iti may sa nga apo aneso Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos,
nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naiyanak saan a naparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo kenkwana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ana ilansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulis sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia maysa, santa, katolika ken apostolika, ipadoyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti Diyos nga ama tayo, imparangarang ti ni Apo Jesus nga anak na, nga iso a mismo, tintay maawat, tunggal, makiranod tayo tinasantuan a Eukaristya. Si aammo kadagiti kasapulan tayo, idatag tayo kenkwana dagiti asog tayo, ket kuna tayo denggen nakam kadi. Idawdawatan tayo ni Francisco Santo Papa, ni Marlong Obispo tayo, ken dagiti amin na papadi. Tapno babaen ti panangidada ulo da iti pannakapisi-pisi ti tinapay. Manayon kumati sa lunat, kired ayat ken anepda amang isaknap iti naimbag adamag. Kumararag tayo iti apo. Denggen nakam kadi. Idawdawatan tayo aming nga daan takem iti gobyerno. Tapno babaen ti panagtignay kadakwada ni Apo Jesus iti nasantuan na komunyon. Si pupuso da kuma, amang itandudo karagiti tumutop awagas, amang patanor ti panagduras ti sapasap a pagilian. Kumararag tayo iti Apo. Denggen nakam kadi. Idawdawatan tayo dagiti masaksakit, dagiti biktima ti narungsot a didigra, dagiti maitugtugod, ken may paspasuli iti kagimungan. Tapno babaen ti panakataraunda iti nasantuan abagi kendara ni Jesus. Mariknada kumati kaadda, panangaywan ken panagayat ti Dios kadakwada, kumararag tayo iti Apo. Denggen nakam kadi. Idawdawatan tayo dagiti kakabsat tayo a naigamer iti bisyo. Tapno babaen ti kaadda ti Dios iti nasantuan a Eucharistia, matignay ti puso da, masilawan ti panunot da, ket luminteg ti panagnakem da, kumararag tayo iti Apo. Denggen nakam kadi. Idawdawatan tayo dagiti pimusayen, nang runa dagiti kakabagyan ken gagayem tayo. Tamakiranod da kuman iti gloria ni Apo Jesus a Kristo, kas inkari karigiti umawat ken kuana akas taraon. Kumararag tayo iti Apo. Denggen nakam kadi. Agulimag tayo untay matdawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat ti tulong tayo, may karkararag kadakwada. Raman tayo ti kararag tayo, ti pagyaman da Mr. and Mrs. Freddy Mayo, ken ti pamilyada. Ni Gordon ken Luis Bernadette Bruce, ken ti pamilyada. Nailangitan nga ama dawaten mi ti panangitultuloy mo, amang iparikna kada kami tinabara nga ayat mo, nga agtultuloy, babaan tinasantan a sakramento ti Eucharistia, tapno maiburay mi met,
Tinaimpapuswan nga ayat mi iti pada mi aparswa, dahito iti dawaten mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Tawan sa bali na may datunmi, aken ka pumay kari. Kumararag tayo, kakabsat tapno da tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Iya ko awaton na kamada gitu ya daton pero kita ina. Kat may paay pakidaydayawan, kan pakigloryaan tinagan na, kan kastamet na pagimbagan tayo, kan di kadagupan dinasantuan ng iglesia na. Apo itdam kad iti iglesia dagiti parabor ti kapia ken panagkaykaysa isoda nga impatoldo dagiti tinapay ken arak nga idaton mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Hagyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Kari ka Podno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga amaman nakabalin katag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi
taiso kaspadi nga agnanayon ket napaypayso. Insungsong na daytoy dinto agresat a sakripisyo. Immo na nga indaton na tibagina ken ka tapno maisalakan kami aparswa. Sana imbilin nga aramiden memet ti ay naramid na apang ilaglagip mi kan kuana. Iti kasta tunggal awatin mi daytoy makabiyag at tinapay ti padayaan na santuan. Iwaragawag mi dagiti panagtutuok na ken ipapatay aginggat dinto umay. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, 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 Diabo Diyos, dagiti ami apaswa. Di langit ken dagat pula, iti pakaiday-dayawan. Madaydayaw di umay, tinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kaagwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kaagwan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gugwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritu mamangpasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti dara ti baro, ken nagnanayon at ulag. Iso ama ibuyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal higidaytoy, at tinapay mangan kami, ket iti daytoy, akalis uminom kami, iparangaran mi, ipapatay mo, aging gaiti yay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan.
Agyaman kam ken ka, taimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami ang makirano diti bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to. Kinainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantanok ken magidaydayaw ken ka, gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Inday umararaw iti Ama katlolwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amin sa nilangit, madaydayang tinagan mo, dumteng umati pagarian, matupal tinagan mo, dito'y natakas sa dilangit. Item kadakam tiyang daw ito, ikanen ti paninayon nga daw makawane, dagiti paspasunti, asmet kumahili pamapamandi, kadagiti met nga kabasul, kadagami pinakamet baybayan nga umandogon iti suliso ket isalakan naka iti dati. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ngeti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanam namaen mi, ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Iti agnanayon na din to
O Pumeso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ang aggapukan niya, kitad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos amangika, kadagiti basbasul ti samanubungan, item ka ti kapya, item ka ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak maikaring o maikakanyak, nganti may salain nga sa mapaimbag tonti ka.
Kumararag tayo. Apo itad mo kada kami ti bagi kandaram kas pagilasinan nga uray pay ditoy daga mairanod kamin iti biag mo ana Diyosan. Ipaay mo kadita kompleton to ti pannakapunno mi iti ragsak ti biag mo sa dilangit si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Last 3 apo niya. Dapay talo a Domingo, dakay nga atat nga mayalis akon aguray kay basit pang nga asiyaw niya. Basit lang nga kadagiti mangururay ken maragsakan nga mayalis ak basit lang nga ano sa dapay talo nga Domingo nga agdadanggay tayo apo. Kararagan yo dagiti papadi. Ti apo adda kuma kada kayo. Agdumog kayo tawatin yo tinadaeg a pamindisyon.
Ti man nakabalin a Diyos ipaay na kuma si aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apaka isalakanan niyo. Amen. Adalan na kay kuma di agresat kadagiti panursuro ti pamati ket pagtalin na edan na kayo iti panagarami diyo iti naimbag. Amen. Iturong na kay kumamapan ken kwa na metlaen ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasin ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agia mga ti Diyos. Iya matay kay nagrasatan, iya pinakura